Ini rumah ini keterlaluan kecil. Kok yang di Bogor meluas. Di sini punya bini satu aja sempit. Sono sempit, masih sempit kalau di Bogor meluas. Apalagi sih punya bini satu, punya bini empat juga di Bogor masih kebagian tempat. Tunggu. Oh. Pepesan kosong ini lagunya. Sayang, sayang, enak didengar buat bercanda. Yang kantong kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, gagah belum duit banyak utangnya. Pepesan kosong lagu Betawi, sayang disayang, lagu Betawi bukan Semarang. Paling kesian anak Betawi, paling kesian anak Betawi, negerinya hilang diambil orang. Pepesan kosong ini lagunya, sayang disayang, enak didengar buat bercanda. Yang kantong kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, gagah belum duit banyak utangnya. Pepesan. Aduh, aduh mama, aduh, aduh papa, lihat anakmu ini sedang menderita. Derita hati yang kini ku alami, tak seorang pun yang dapat mengobati. Aduh, aduh mama, aduh, aduh papa, apakah obatnya orang putus bercinta? Hidup rasanya segan, mati aku tak mau, mati aku tak mau. Ingin ku minum racun, tapi yang rasa madu, yang rasa madu manis bagai gula. Ini ngapain kamu? Lemari sudah ku beli, tempat tidur pun ku beli. Bulan depan mau jadi pengantin, tiba-tiba saja jadi berantakan. Rencanaku gagal, tinggallah kenangan. Dia orang yang ku cinta, diam-diam menerima. Gua nggak kawin, ngapain? Kaki gua dicuci-cuci. Lu semakin nyuruh. Lagi anak-anak gua. Ayo, boleh, joget lagi, joget lagi. Lamaran si kakek saya, yang cucunya sudah 5. 3 diomelin. Diomelin, diomelin. Lu mentang-mentang joget gratis, lu mana mungkin enak aja. Enak, enak. Udah lepek juga lu. Udah sana pergi. Bikin ribut aja. Ganggu aja lo anak-anak. Ini rumah gue. Apa ini? Tuh, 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 tuh. Sana. Apa ini? Racun tikus lu. Lu juga yang ngajarin. Ya orangnya aja nyonya, begitu saya lagi menyiram. Bang Nirin, Bang Nirin, sini dong. Saya lagi puyeng kepala saya nih, otak saya lagi panas katanya. So, hibur saya dong. Kalau bisa katanya air biar banyakan supaya otak saya adem, dia bilang begitu. Ah, kalau semacam-macam aja. Ini tuan mana? Udah jam berapa ini nggak datang-datang? Nyonya, saya juga jadi menanya sama nyonya nih, sebenarnya nyonya nih. Ini mengapa jadi begini sih nyonya? Gua yang nanya, gua yang lagi bingung, bukan lo. Juragan udah pergi dari tadi, kenapa nggak pulang-pulang? Biar sebagaimana mungkin nyonya udah tahu masalahnya. Apa sih lu ngomong? Saya masih betah kerja di sini. Masa rumah mau dikontrakin? Mau pulang ke Bogor, mau pulang aja ke Bogor. Jangan rumah ini mau dikontrakin. Kenyataannya. Apa lu bilang? Rumah ini mau dikontrak. Udah bilang nggak tahu nyonya. Saya tahu, udah bilang nggak tahu. Gue emang nggak tahu. Sini, sini, sini. Udah duduk sini. Sebab Bilang juragan begini, rumah ini keterlaluan kecil. Kok yang di Bogor meluas. Di sini punya bini satu aja sempit. Sono sempit, mari sempit kalau di Bogor meluas. Apalagi sih punya bini satu, punya bini empat juga di Bogor masih kebagian tempat. Tunggu. Oh, Apa lu bilang tadi? Punya bini empat. Juragan bilang punya bini empat. Bila perlu enam dia kata. Yang bener tadi di Bogor nggak ngomong apa-apa sama gue. Emang nyonya udah ketemu? Iyalah ya. Ini mau dikontrakin ya. Jangan ikut-ikut gue. Saya mah punya mau dikontrakin, nggak jadi masalah. Barangkali di Bogor di rumah daripada kosong. Gue yang lebih kuasa, nggak usah ngomong lo. Umpamanya, tapi saya jangan ikut dikontrakin. Lo yang mau ngontrakin lo tuh siapa? Juragan, saya mah marah sama Yang juragan. mau ngontrakin rumah ini siapa? Juragan. Ini. Ngomongnya sama siapa? Lo ngomongnya sama yang ngontrak. Lah lo tau dari mana? Lah, lo yang ngontrak lo datang kemari. Kapan? Tadi sungguh mati nyonya. Lo ngontrak itu sama gue, udah tadi kaki gue dicuci. Kenapa lo cerita sama gue? Cerita, cerita. Ini rumah mau dikontrakin, yang ngontrak udah datang. Cuman satu syarat, Nirin juga ngikut dikontrakin. Masya Allah. Saya dikontrakin. Tapi dia mau nggak ngomong sama gue ya? Ya barangkali. Tadi kan dia Bogor sama-sama. Rupanya menyonya dia udah bosen nyonya. Hei, sembarangan aja. Lu udah bilang sama gue cinta mati kok. Lu jangan manas-manasin gue. Bukan manas-manasin, nyatanya dia ngomong begitu. Rumah ini katanya sempit. Rumah Bogor meluas. Rumah ini mau Bogor katanya punya bini 2, 3. Bini 1 aja juga masih kesempitan. Di Bogor meluas. Bini 6, 7 gua katanya. Masih muat, dibilang begitu. Sama lu ngomong kayak gitu? Iya. Juragan. Bener nyonya. Kapan? Lah, makanya saya mau gua ngadu-ngadu nyonya. Biarin sama di kontrak apa yang penting gaji saya dibayar. Mau dipersen kayak kagak kek. Yang penting dibayar. Sama cuman jasa nyonya yang saya ingat nyonya. Iya, tapi kan lu selama ini dibayar sama gue. Kenapa lu ngomong soal bayar nggak bayar? Sekarang gue mau tahu, laki gue bener nggak bilang bahwa udah bosan sama gue? Lah bener nyonya. Bener nggak bininya 4? Lah emang bener dia ngomong sih. Kapan? Gue nggak tahu. Lah mana nyonya tahu? Kalau nyonya tahu diremes duluan. Ah, lu tuh bikin gue jadi nggak marah lagi deh. Lagi nyonya orang mau begini. Setiap laki kita mau kawin lagi jangan kita marah nyonya. Nyonya seolah-olah nih. Masakannya udah kurang pulen nyonya. Sembarangan aja. Ya. Di Bogor yang di mana? Rumah yang mana? Rumah yang di Bogor yang miliknya rumah yang baru. Yang sama gue? Iya. Itu kan buat gue, bukan buat sama dia. Ya tapi katanya orang meluas di sini mah katanya sempit. Kerjaan kagak ada berhenti-berhentinya. Bagus balik lagi di harap-harap. Nyonya! Nyonya! Ya. Juragan pulang. Mana? Tuh. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pulang juga. Ya orang rumah. Tunggu sebentar. Jangan nyelonong aja. Tuh, mau tahu. Enak ya kalau udah kaya ya. Enak. Iya ya. Jadi bisa beli rumah di Bogor. Iya. Ya bisa punya bini 4, 6, 8. Satu juga nggak habis kan? Tahu, satu nggak habis. Iya, nggak banyak banget.